Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Kum thong hnih le kum 20 Chin kum thar tho tuahnak ni tuahnak in lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Kum dang bantuk in tukum cu hlunghlai tein tuah kho hlah hmanh usih law hi live tu ah hin kan zapi hlunghlai ter hna usih tiah kan in sawm hna. Hramthawk donnak biachim dingah Pu Ram Mang upatnak he kan in sawm. Ka phun hawi Chinmi vialte hna, nihin hi kan phunpi i tho ni a si. A kan hringtu kan pupa hna nih an tlaihchan tuk i kum fatin an tuah tawnmi a si. Kum voi kum voi kan ti lengmang mi kum pakhat chung i kum khat chung i a hliah le a caang a khiaktu ni a si. Fur rawl kan ṭuan dih i ṭhal rawl lawng ṭuan ding a tang cang. Kum khat chung ei kan ngei lai maw tiah kan i tuak kan i tan ni zong a si. Cucaah cun kan pu kan pa hna nih an sunhlawih tuk i hiti hin hla an phuah. Kawl ah facang buh zuan lang ka ti ee. Tho tho thla man tho thla man zu va hrawn thlai mai le kan khua te maw kan sian lem an ti. Thawk 47 kum ah Falam ralkap Laimi kha Mirang bawi nih bia an hal hna. Kannih cu nunphung ni kan ngei hna i kan upat tuk hna, nannih tah nan ngei ve maw an ti hna. Kan ngei ve ko, tho kan ti, tiah an leh hna. Cu tikah Mirang bawipa nih cuti si ahcun nan khua va tlung u law nithum in tho va hmang u tiah a ti hna. Cuti cun kan ram ah hin niwin chan hlan vialte kha tho ni cu nithum zungkhar piak a rak si tawn. Cuticun miphun ngan deuh vialte nih hin an nunphung ni cu an upat, an tlaihchan. Tahchunhnak ah Tuluk kumthar, Kawl titoih, India Deepawali, America nih Halloween ti bantuk khi an si. Kannih zong hi kan Lai phung biaknak kan kaltak tikah kan Lai nunphung ni vialte zong kan hlonh dih. Nunphung le biaknak kan rak cawh sual caah a si. Laimi cu kum khat ah kan nunphung ni voi 33 a ngeimi phun kan si. A zapi tein kan hlonh dih. Khuachia biaknak a si kan ti. Cucaah nunphung he aa pehtlaimi ni a ngei ti lomi miphun ah kan cang. Miphun dang nih an nunphung ni tampi an ngeih lio ah kannih cu pakhat hmanh kan ngei ti lo. Miphun tling pakhat sinak caah a tlawm bik thil pathum a hau. Cucu umnak hmun vawlei, hmanmi holh, zulhmi nunphung cu pathum cu a tlin a hau. Cu chungah pakhat kan bau a si ahcun miphun tling kan si kho ti lo. Kan va si hmanh le miphun tenau cikcek te khi kan si hnga. Cucaah cun CACC nih nunphung ni a ngeimi miphun si ve hrimhrim dingin tho cu an thawhpi ṭhan. Cu tho ni ahcun Bawipa sinah thlacamnak in kan thawk. Kan nunphung laam in kan laam. Kan nunphung rawl kan ei. Kan nunphung thuam kan i thuam. Kan nunphung thuam vialte zong hi chanhlun mit he chanthar mit he hmuh awk in kan chuahpi. Kan Bawipa sinah lunglawmhnak bia kan chim i cuti cun kan i din tawn. Cucaah kan Lai Tho cu a sunglawi hringhran, a sunglawi hringhran. Lamhlapi mitin a kan telpi tu kan phun hawi vialte hna. Nihin zong hi tluk in a sunglawimi ni sunglawi cu sunglawi taktak in hman kan i tim. Hman zong kan duh, hman zong kan i tim. Asinain kan chip le kan chep ruangah kan tlam a tling lo. Mibu in um khawh a si lo. Vawleicung khuazakip i a ummi kan phun hawi vialte nan kan telpi khawh nakhnga kan ti i a caan zong kan ṭhial. Voidang bantuk zinglei tuah loin zanlei panga ah kan ṭhialnak a si. Ramchung i a ummi ka phun hawi vialte zong kan ruat thiam u, a ruahzia kan thiam u tiah nawl kan duh hna. Nan zapi cungah lawmh bu tein Hakha ca le nunphung bu. Donnak bia kan chimpiaktu Pu Ram Mang cungah lunglawmnak tampi kan nei. Hlasaknak in kan caan kan rak peh hna lai. Reverend Dr. Carling nih hlabia a ṭial i Pu Samuel Hrat Hmung nih a aw a bunhmi a hla min ah Chin Kum Thar Tho ti a si lai. Hlasatu dingah KT Biak Hlei Par kan zapi in sawm hna usih. Kan hngak hlan chimmi sung kum thar kan phan e kum khat sung i kan lo thlawh thing phorhmi zingmaw ni thlua chuah i theipar a vui tar i khim kha tein tlung a kan liampi tu zingnu thawng in nihin ni cu Chin kum thar kan lawm ni a si. Dingthlu lai ril zingnu sinah lunglawm in upat kan pekmi a si. Chin kum thar tho ni ah phun niam phun sang thleidan um hlah seh kan zate tlukrualnak thinlung put he zingnu thluachuah sunglawi thlai thar len tiang rawl dum ṭi usih kan nunphung thil thuam he zetial dai in i lawm usih. Mual liam in tleicia kan hawi dawt hna kan lawm le kan ni sunglawi ah hin kan rau thla tel in nihin kan leng ve u law. Chin miphun vialte kum thar thluachuahnak cu nan cungah tlung cio ko seh. A sunghlei khun Pathian pekmi ni sunglawi khuaza van ra tiangin na thawngṭha cu li bangin nei in chin ko seh. Miphun dang hna nih phai len awk in Chinmi vialte kan nunphung dawh cu sunsak usih. Kan umnak hmun le hma cio ah kan Chin miphun kum thar tho phil thlau loin hman i zuam cio hna usih. Chin kum thar tho ni ah phun niam phun sang thleidan um hlah seh kan zate tlukrualnak thinlung put he zingnu thluachuah sunglawi thlai thar le hniang rawl dum ṭi usih kan nunphung thil thuam dawh he zatial dai in i lawm usih. Mual liam in tleicia kan hawi dawt hna kan lawm le kan ni sunglawi ah hin kan ra. pupa chan chin kum thar ni ah cun hmun khat te ah liangrual rak dum ṭi hna. Nang he kei he ti um lo te run in khat ah zingnu a thluachuah an rak tum ṭi bantuk in nihin zaang ṭhangthar leng le val kan dihlak zong nih kan pupa hna lungput pawl cu karter in kilveng chin cio hna usih. Chin kum thar tho ni ah phun niam phun sang thleidan um hlah seh kan zate tlukrualnak cu lungput he zingnu thluachuah sunglawi thlaithor le niangrual dum ṭi usih. Kan nunphung thil thuam dawh he zattial tlai in i lawm si. Mual liam in tleicia kan hawi dawt hna. Kan lawm le kan ni sunglawi ah hin nan rau thla tel in nihin kan leng ve u law. Chin miphun vialte kan thar thluachuahnak cu kan cungah tlung cio ko seh. Zingnu sinah thlacam usih kan hmai kum Chin kum thar tho kan tuah ṭhan te tik cu hi nak kan sunglawi deuh chinchin seh. Lei le lung ah rawl hlan chung paoh cu kan nunphung daw hi man zaam chin seh. Kum thar thluachuah saṭil arva kan sui le ngun fanu fapa ti le rawl thluachuahnak cu kan cungah tlung cio hram seh. Chin kum thar tho ni ah phun niam phun sang thleidan um hlah seh kan zate tlukrualnak thinlung he zingnu thluachuah sunglawi thlaithar le hniangrawl dum ṭi usih. Kan nunphung thil thuam dawh he zatial tlai in i lawm usih. Mual liam in tleicia kan hawi dawt hna. Kan lawm le kan ni sunglawi ah hin nan rau thla tel in nihin kan leng ve u law. Chin miphun vialte kan thar thluachuahnak cu nan cungah tlung cio ko seh. Hello. Awthlum te he hladawh hlaṭha a kan sakpiaktu Leng KT Biak Hlei Par cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kan caan kan rak pe hna lai. Chin kum thar tho kong chim ding in Pu Hram Ceu upat hmaizahnak he kan in sawm. Nihin Chin kumthar ni ah aa telmi le online a reng kan zohmi nan zapi cungah Chin kumthar thluachuahnak le lawmhnak kha nan cungah um ko seh. Chin kumthar timi hi a rak tlau i atu cu a rak nung ṭhan i a tlaumi a nung ṭhan caah khan ka lung aa lawm tuk i nihin ah biachimnak caan ka vun hmuh ca zong ah hin ka lung aa lawm tuk i nihin i bia ka chim tikah hin kanmah Hakha ummi zatlang nunphung bu khuanu khuapa i kan rak ṭuannak le keimah ka theih tawk kha ka rak chim lai tikah hin nan sia rem lomi te ka rak chim sual si ahcun rak ka ruahpiak thiam te u tiah hlan kan tein nawl kan duh hna. I keimah cu Sakta khua chuakmi Hakha khuasami Kayuna Mission Social Solidarity timi KMSS Hakha ah Finance Manager a ṭuan liomi ka si. Kan Kawlram kan zoh tikah 1940 le kum sarih ah khan phunghrampi an rak suai i mah khan 1918 ah khan luat yi kan rak ngah i luatnak kan rak ngah i mah khan kan Kawlram kha Pi Thawng Su in rak uk si i mah khan kan Lairam zong ah khan Chin Guih te ta ṭai tiah a rak um i mah khan Chin Ya Kawng Si timi kha a rak um i mah nih khan lam a kan hruai. Mah khan a biapi tukmi Chin kumthar tinak kha biachahnak an rak tuah ta. Mah cu a biapi tuk i a sunglawi tukmi a si caah khan an ṭial ning te khan ka han ka rak rel lai. Hika cauk ah hin aa ṭial samian hna pahlei li a si. Chin Ya Kawng Si hmah ရွေးချယ်ထားသော ကော်မတီအဖွဲ့၏ 1949 ခုနှစ် မတ်လ 17 ရက်နေ့ နံနက် 11 နာရီအချိန်တွင် ကျင်းပပြုလုပ်သည့် အစည်းအဝေးမှတ်တမ်း အစည်းအဝေးကို ချင်းရာကောင်စီ သဘာပတိရုံးခန်းတွင် ကျင်းပရာ ဥပ္ပါပုဂ္ဂိုလ်များ တက်ရောက်ကြပါကြောင်း နံပါတ် 1 ဦးဝွန်သူမောင် ချင်းရာဝန်ကြီး မင်းတပ်မြို့ဆ နံပါတ် 2 ဦးစဝတ် လက်ထောက်အတွင်းဝန် ချင်းရာဝန်ကြီး ဖလမ်းမြို့ဆ ပထုမနာက ကပ္ပတိန် မောင်တုံးနုံ ချင်းရာပါလီမန်အတွင်းဝန် တဒိမြို့ဆ ဦးလျန်ထုံး သဘာပတိ ချင်းရာကောင်စီ ဟာခါမြို့ဆ အစည်းအဝေးစလင်စချင်း ချင်းရာဌာနမှ တင်ပြလာသော ချင်းဝိတေတာတိုင်းတွင် ချင်းနှစ်တကူနှင့်ပတ်သက်၍ ပွဲနေ့များကို ပြည်သူရုံးပိတ်ရက်များအဖြစ် သတ်မှတ်ရေးကိစ္စနှင့်ပတ်သက်၍ တရားဌာနမှရရှိသော 1949 ခုနှစ် မတ်လ 9 ရက်နေ့ နေ့စွဲပါစာအမှတ် 28 မြင်းဆောင် JF 49 ကွန်းစာကွန်းပိတ် 115 ကို ဆွေးနွေးပြီးလျှင် အောက်ပါအတိုင်း အများသဘောတူဆုံးဖြတ်ကြပါကြောင်း ကကြီး အောက်တိုဘာလ 26 ရက်နေ့မှ 28 ရက်နေ့အထိ 3 ရက်ကို ကုမ်ထါ လိုက်ချန်အန်တီယယ် ကိုချန်ကုမ်ထါခေါ် ချင်းအမျိုးသားနှစ်တကူပွဲနေ့ဟုခေါ်တွင် သတ်မှတ်ပေးရန် ကုမ်ထါဟုခေါ်တွင်ရချင်းအကြောင်းနှင့် ရည်ရွယ်ချက်များ ချင်းဝိတတတိုင်းတွင် နှစ်စဉ်နှစ်တိုင်း ကောက်ပဲသီးနှံများ ရိတ်သိမ်းပြီး၍ ကြီးရွာတိုင်းရှိ ချင်းအမျိုးသားများသည် စားတောက်ပြီးလျှင် ထုံတမ်းစဉ်လာအရ ထိုနေ့ရက်များတွင် နှစ်တကူပွဲအထင်းအမှန်အဖြစ် စင်ရင်ကျင်းပကြပါသည် တအရက်တဲအလဟန်ကုမ်စောမ်စရီလက်ကုမ်ခတ်လျဝခန် ထောင်ခတ်စကွာ စောမ်လီလက်ကုမ်ကျိုလခန် အောက်တိုဘာ 26 27 28 cu kum thar tiah an rak ti cang mi kha si. Asinain kan Kawlram kha nan theih cio bantukin uknak lei ah khan a rak ṭhat deuh ro ruang caah khan zeitin kan rak kal tiah cun 1956 ah khan unu lamhruainak in miphun tam deuh pawl nih khan tlangcung miphun hmete kha dol dih an rak kan timh i kan Kawlram chungah miphun phunkhat lawng um siseh, holh phunkhat lawng um seh, biaknak phunkhat lawng um seh timi kha an rak kalpi tikah khakha kannih tlangcungmi kan nunphung kha a rak tlau thluahmah i mah khan kumthar timi zong kha a rak tlau thluahmah i 1962 ah khan ralkap nih an rak lak i kan Kawlram cu a rak zual chinchin. 1964 ah khan Chin kumthar timi kanmah Chin kawngsi an rak sungphiatmi kha October thla palai tini cu fonh hna seh ti an rak ti i kumthar timi zong ah thok khan rak tlau. 1960 kum zong a rak tlau i khakha kumthar timi cu a rak tlau i kan kan um lengmang i kan miphun zong kha hloh an rak kan timhmi kha rak si. Sinain Pathian zaangfahnak in kan lo kho lo. Atu hen ahcun vawlei cung ka kip ah kan rak um dih cang i ramchung ummi zong siah ramleng ummi zong siah luat lei kan rak ngah cang i kan kumthar kha atu hi a nung ṭhan tiah ka rak chimnak kha si. I kumthar kong he pehtlai in kanmah Laimi kan zoh tikah kumthar cu a rak si ko nain kan umnak cio, kan peng kan tlang cio ah hin kan chim ning le a min kan sakmi le kan tuan ning a rak dang cio. I vei ah Palewa nih tin an ti tiah cun ta ai cha puai an ti December ni khat ah an tuah. Matupi nih khuatui an ti i July na hleng ah an tuah. Cangzom an ti i November na hleng ah an tuah. Falam nih Fang Er silole Dawngpui an ti i kumthar tiah an auh cang i annih cu kum hra reng lo khi kumthar tiah an rak hmannak si cang. Tidim nih le Tonzang nih Khuado tiah an ti i annih cu kum fatin te anmah phun hoih in sunglawi ngai in an rak tuah zungzalmi kha si. Mindan nih Mindan le Kanpetlet nih Kumci tiah an ti. Kannih Hakha Thlantlang Lai pawl nih hin kan zoh tikah Lautu, Zophei, Mara nih hin Khuahnakai silole Lamnaichai ti khan an ti. Kannih Senthang nih Thakau Thu an ti. Mi nih Mei le Khualsim nih Tho an ti. Lai kanmah Lai nih hin puai hmete tampi kan rak ngei i Tho, Hlukhla, Hniang, Kut timi kha tampi rak ummi Tho timi hi kumthar caan i an rak tuahmi kha si. I kan ram uknak cu nan theih cio bantuk bantuk ka ti bantuk khan uknak lei le pumcawmnak lei le zatlang nunphung lei ah khan khakha a kan hruaitu kha kanmah kan miphun kan rak si lo tikah khan midang nih an kan hruai tik kha kan nunphung nunter le ṭhanter kha an rak duh lo timi ka rak chim cang. Kan rak kal lengmang i atu kan kan nunphung pakhat a si vemi zatlang nun pakhat si vemi kan kumthar a rak thimi kha Hakha ummi khuanu khuapa zatlang nunphung bu nih khan zeitindah kan tuah ṭhan hnga timi kha kan u le pawl nih kan pa le pawl an rak timi ka kha biatak tein tho timi kong kha kan rianṭuannak te kha a tawinak in chim ka duh. Kum thong hnih le kum khat ah khan Reverend Van Hre nih tho tiah amah in khan a rak kan thokpi i kum thong hnih kum hnih ah khan khuahlun ah Mangkyo inn ah rak tuah a si. Kum thong hnih kum thum ah khan khuathar ah rak tuah a si i kum thong hnih kum thum ah khan kan hruaitu kan lubik Reverend Van Hre a kan thihtak caah khan mah kum ah khan keimah kha zatlang nunphung bu lutlai le Hakha khuanu khuapa chairman in kan ṭuanpiak an ka ti. Mah khan a si khawh chungin kanmah kan tho kha kum thar in a si khawh timi kha vision kan rak ngei i zatlang nunphung bu nih biatak tein kan rak cawlcang. I kum thong hnih le kum li ah khan kha hi tho hi zeitin dah kan tuah lai timi kha October ni ruk ni ah Zion biakinn ah seminar kan rak tuah. Mah khan Hakha khua i upa deuh po vialte kha kan rak sawm ti hna i 51 an kai. Mah ah khan Zion biakinn i seminar kan rak tuah lio ah khan Pu Dan Ki nih tho thawhkehnak timi kha a chim. Pu Chawn Kio nih tho timi zeitin rak tuah ning si, tho hi kum thar a si ko timi kha a chim. Keimah nih hin tho timi cu kum thar tiah tiusio tin na lawh hnga timi kha cathluan ka rak chuahpi. Mah ah khan vei nih kan rak thiah ciami upa miphun pariat kan Hakha peng ah khan phun riat kha kan rak thiah cang hna i Hakha aiawh in Pu Hram Cem nih a chim. Thantlang aiawh in Pu Hrang Tiam nih a chim. Cun Zokhua aiawh in Sasi Bawi Hu nih a chim. Senthang aiawh in Pu Ral Lian nih a chim. Cun Mi E Khualsim aiawh in Pu Na Luai nih a chim. Cun Mara aiawh in Pastor Zakhar nih a chim. Cun Zophei aiawh in Pu Hre Mang nih a chim. Cun vei nih Lautu aiawh in Pu Tang Tung Tang Ting Ṭhaih nih a vun chim cio i anmah an miphun hoih i an min an sak ning an tuah ning kha zalong te an vun chim cio. An vun chim ve khan meeting kaimi upa vialte nih khan zalong tein kha ceihmai tuah si kan ti chun tlak kan vun i ceih kan vun i ceih tiah khan kan a phi kan chuah kho lo i mah khan kan vun zoh sia khan cun pastor lei nih tho timi cu mithi puai si timi negative bak i a chimmi zong kha an rak um. Cun upa pakhat hin an chim ve sin a tam deuh khan vun chim cio tikah a hi cu kan kum thar caan kan kum voi caan i rak tuahmi si ko, a sunglawi taktak mi kan puai si, hi cu kum thar he aa hoih ko ti an vun ti. Mah khan a phi kan chuah kho lo caah October ni 23 ah Emmanuel biakinn khan seminar kan rak tuah ṭhan i chun nitlak bak kan i ceih i kan vun i ceih tikah khan a phi kan chuahmi cu an chim cio i Laimi i kan sining kan tuah ning an vun chim cio tikah kha a min kan sak lai kan ti te khan Lai tho tiah i ti ko seh timi nih khan kuthlirnak a tei i kum thong hnih kum li Lai tho kan tuahmi kha Dawrthar sang Reverend Van Hre inn ah khan kan rak tuah i mah khan kan rak tarmi cu Lai tho tiah kan tar i sunglawi taktak in Dawrthar khuanu khuapa nih Lai chang ei cawk loin an rak chuahpi, vok pahnih an thah i mah khan chun nitlak biachimnak, thluachuah thlacamnak, Cun chang ei ṭinak, rawl ei ṭinak, cun lam hlasaknak le fashion piaknak phunphun kha an kan tuahpiak i mah thok khan mah kum ahcun ka si ahcun Hakha ah hin kan Lai tho hi kum fatin te kan tuah lai sangkip hi a thian i thiah siseh timi kha kan rak sungphiat kan bia kan rak chahmi kha um i kum thong hnih kum li cu dawr thar cu an rak lak kum thong hnih kum nga cu pidawta nih an rak lak i sunglawi ngai in an tuahpiak kum thong hnih kum ruk cu dawrhlun nih ṭawan an lak kum thong hnih kum sarih cu cawbuk nih ṭawan an lak kum thong hnih kum riat cu khuahlun nih ṭawan an lak kum thong hnih kum kua cu khuathar nih ṭawan an lak i khuathar hoi cu pei zong an tuah khawh vok zong an thah phunphun kanmah chief minister Pu Hung Ngai zong nih thapeknak bia a kan chimh i kum thong hnih kum hra cu kum hra a tlin cang caah hihi cu Chin kum thar Lai kum thar ti ti loin Chin kum thar tho within bracket ti cang ko si kan ti ma kha kan zapi Hakha sangpuruk fon in Carson Hall ah kan rak tuah i kum hra chung kan rak tuah cangmi kha kan hnulei kha kan vun hoi kan tungtat tiah cun kan tuah kan hmuh tiah cun kan hlawhtling ngai. Khuanu khuapa innchungkhar kip te nih chang rak chuahpi kha an i foih tuk, an i nuam tuk, ei cawk lo rak chuak. Ni kum fatin a chuak. Cun maka zeitin ah khuabawi tlangpi sang pawl nih khan va tak ten an ṭan tikah kannih zatlang nun bungbu cu zeihmanh kha nawl ngeimi kan si lo caah hruaitu pawl nih an kan ṭan tikah awng ngai te kan ruah. Asinain hlawhtlin lonak pakhat te cu Hakha chung lawngah makha sullam kan rak tuah khawh i khuatei le kha pungzam in an rak pehzulh kho lomi te kha a chambau ngai tiah ka hmuhmi si. Cun vei ah kan kum thar he pehtlai in kan zoh si ahcun seminar kan tuahnak he kan tuah tikah khin Laimi cu kan rak chambau ngai timi ka hmuhmi cu atu ka ti bantukin mithi puai si ko timi an rak um ṭhiamṭhiam. Atu zongah tho hmah tho tiah timi an um ṭhiam. I tho timi cu kannih zatlang nun phu Hakha nih kan rak timhmi kha tho hi cu kanmah Hakha le Thlantlang Lai a timi lawng te nih kan tuahmi kan chimmi si. Atu kha cu kannih kan i timhmi kha cu kum thar timi bak kha kan rak timhmi sa khan atu kum hra khan cun Chin kum thar tiah kan ti. Mah khan kan rak cawlcang lio zong ah hin atu ah ka chim bantuk khan Tedim lei kan unau zong kha kan rak ti kan rak vei hna. Kan rak fial hna. Ah kannih Tedim cu hei khuado timi cu kum thar kan ti kho lo. Hei kanmah phun cio in kan duhcam kan tuahmi si tiah vei nih an rak kan ti upa cheukhat nih. Asinain a dang vialte tlawngpai zong nih vei ah kan kum thar si ko mah kum khat hi cu nikhat hi cu Laimi vialte i funtomnak caan kan lehkhan timi an rak ti dih i mah khan an lehkhan dih ko i hika hin Tedim lei khuado puai nih khan kan zoh tikah kan zoh ṭhan tikah atu ah 1940 kum kua i bia an rak chahmi ah khan Vuantu Mawng cu Mindat si, Captain Mang Tung Nu Tedim si, Sovit cu Falam si, Lian Ṭhum cu Hakha si. Anmah kha a lu bik kanmah kan Chin ta a hruaitu an si. Anmah nih khan kum thar an rak ti cangmi kha a rak um cang. I tu hika i hika ka cauk a rak veimi Pu M Kim En Mang nih a ṭialmi te kha ka hin a ci ngai kum thar kong he ma kha zong kha a ningcang tein ka rak rel lai. တယံရောအခါ ရုံးပိတ်ရက်များအတွက် ပြည်နယ်အတွင်း တစ်နှစ်လျှင် တနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ ရုံးနှင့်အလုပ်ရုံများ ပိတ်ရက်များအပြင် ရှိရက်ထိပင် အထူးခွင့်ရရှိဘူးကြောင်း တွေ့ရှိရသည်။ အထူးသဖြင့် ခေါ်တော်ပွဲကို နှစ်စဉ် အောက်တိုဘာလ 26 မှ 28 ရက်နေ့အထိ 3 ရက်ဆက်တိုက် ခံစားခွင့်ရရှိခဲ့ရာ 1964 ခုနှစ်မှစ၍ သီတင်းကျွတ်ပွဲနှင့် တွဲပဲလျက်ခြင်းခံရသည်။ ခေါ်တော်ပွဲသည် တလင်းတက်ပွဲ မိုးရာသီကောက်ရိတ်တင်းပြီးပွဲ ချင်းနှစ်သစ်ကူးပွဲဖြစ်လျက် နောင်လာနောက်သားများအနေဖြင့် ယင်း 3 ရက်များအတိုင်း ပြန်လည်သတ်မှတ်လူသောဆန္ဒရှိလိမ့်မည်ဟု ယုံကြည်ပါသည်။ Tedim zong nih Kim En zong nih kum thar bak si timi kha a rak lekhan tinak kha ka chim duhnak ka si. Cucaah cun kan kum thar a si ko i kan i tinhmi kha cu nan theih cio bantuk khan hun chim cang bantukin Tuluk puai tluk sunglawi in tuah mu Karen puai Kawl puai kan i zong kha kum thar ti bakin Laimi vialte nih khan biatak tein vei tuah cang si timi kha atu hin kan zoh si ahcun kum 20 a tlinnak ni bak si. A hlan kha kum hranak khan Chin kum thar nak ti cang. Atu ahcun kum 20 tlinnak khin Chin kum thar timi kha kanmah Hakha ca lawng si loin Falam ca lawng si loin Chin miphun vialte i Chin hnitikku timi kha a nung ṭhan tah kaa lawm tuk tinak kha ka si. Cucaah cun a si ah tah zeitindah kan tuah kun lai timi zawn te kha ka hin rel ka duh. Ka han ka rak rel lai i biapi deuh ka ruh hmuh caah zeitindah kan tuah cio lai timi he pehtlai in ram chungah uktu lei hruaitu nawlngei pawl nih kan miphun caah a biapi tuk mi puai a si kha sunglawi taktak in kumtin tuah usih timi khuakip pengkip ah tlangau in rak tuah ding forhfialnak cu a biapi taktak. Ramleng ahcun kanmah Chin miphun kan umnak cio ah hruaitu pawl nih kumkhat voikhat kan kum thar cu tharchuah hal thluachuah hal thlacamnak le hmunkhat i hmuhtonnak nuam tein eidin ṭinak cu tuah cio a herh ngaingai. A hmun, a caan le kan sican ning kan miphun cio huap in zalong tein tuaktan in Kha hlan i Chin miphun paoh nih kan sunlawiter tukmi nunphung puai ah rak tuah tawn cio mi phundawtnak, a sunlawinak a muru kha cu philh loin kumkhat voikhat cu sunglawi takin tuah khawh cu a herh ngaingai ko. Kumthar cu Chin miphun vialte lungnge tein zungkhar ni nithum a si te cang lai caah Chin kumthar puai ni caah hin chungkhar cingla i ton caan, i nuamh ti caan, thluachuah hal thlacam caan ah hmang hna usih. Ramchung ramleng khuakip khuate ummi rualchan cingla unau dawtmi hawikom i, i tong hna usih. Nuam tein puai hmang hna usih. Kan kum thar caan ah kum hlun a thurhnawmmi kan innchung, kan innleng, khuachung, lam le sul pawl thenh hlemh le thianter i zuam hna usih. Kum hlun chung i kan i lunghmuih lomi kan lungthin ziaza ṭhalo mi pawl kha a um ahcun i ngaihchihnak le i remnak, i ngaihthiamnak ni ah hmang hna usih. Kumthar puai zeitindah caan kan hman lai tiah hmuitinhnak a hlankan tein phaisa in maw thilri in maw timhtuah chungnak ngei kho hna usih. Zauk phung tlamtling in kan si ahcun kan khuasak sican a ṭha deuh cang lai. Miphun dawtnak taktak a ngeimi nih kan an kan hruai cang lai. Lam le sul pehtlaihnak a phunphun a ṭha deuh cang lai i khua pakhat ah keimah nih kumthar ka dong lai. Khua caah thluachuah hal kumthar puai cu ṭuanvo ka lak lai tiah a sican ṭha deuh mi nih dawtnak in an rak ti tawn bantukin a timi an um lai. Laimi nih kan nunzia dawh a simi khuami zapi dohdangh duhnak lungput cu kan ngeih dih cio caah a ti khomi nih a cuh hmanh in an rak i cuh te lai. Khua pakhat, sang pakhat dohdanghnak caah vok pakhat le facang tun hnih thum cu kan kum kumvoi a ṭha deuh maw, ramdang fanau thluachuahnak thawngin maw a tuah khomi an har lai lo. Innkip nih Laichang fun kan i foih tuk. Puai ca le mah innpa rualchan hawikom le eidin ti ding ah kan sican cio ning in zalh le tuah khawhnak mi tuah khawh mi a si. Cung Pathian sin thluachuah hal thangṭhat cu a si bantukin kan hmet lio kan nunphung puai le kumthar puai cu kan i ngaih tuk tawn bantuk cun kan phan te ko lai. Ramchung ramleng Chin miphun khuazei hmun kan um zongah uknak lei hruaitu nih maw, biaknak lei hruaitu nih maw, zatlang phu nih maw, kan phun chung upabik nih maw, thawngthanhnak le forhfialnak le lamhruainak tuah i zuam hna usih. Kan biakmi cung Pathian sinah kan miphun caah thluachuah hal thlacamnak ah hmang hna usih. Thangṭhat lawmhnak roca peknak ah hmang hna usih. Eidin le nuamhhainak pawl cu kanmah le kan ti khawh tawk cio in a hmun le a caan zoh in tuah cio hna usih. A si khawh ahcun kan Chin rawl phunphun, thilthuam phunphun, zaanglek zuamnak phunphun zong hman khawh i zuam usih. A niam bik ah Lai chang cu tel kho peng seh. Sathluak sabuti fashion paih Lam phunphun, hlasak phunphun pawl kha kan si khawh chung in tuah i zuam usih. Cucaah vanrang toi um Chin miphun vialte nih Chin kumthar puai kan tuah cio thawngin kan miphun, kan biaknak, kan ca le holh hloh an kan timhmi kha kan tei lai i kan miphun tlaulonak caah a biapi tukmi, a sunglawi tukmi kan puai nganpi a nung zungzalmi a si lai. Chin kumthar cu chungkhar in maw, rualchan hoih in maw, sang hoih in maw, khuapi in maw, biaknak bu in maw, zatlang bu in maw, pawngkam hawikom tel in maw, kumtin tuah khawh i zuam cang usi tiah forh kan duh hna. Kan MP thar le Chinram acozah thar nih zungkhar nithum cu a rannak in kan zuampiak ko cang u. Thimtharmi MP le khuakip khuabawi thimtharmi uktu pawl zong nih Chinmi kan thawhkeh ka tein kan nunphung sunglawi kumthar cu sunglawi taktak in hman zungzal khawh cang dingah i zuam dih cang hna usih tiah nawl kan duh hna. Tampi kaa lawm. Chin kumthar tho kong a kan chimtu Pu Hram Ceu cungah lunglawmnak tampi kan nei. Hlasaknak in kan caan kan rak peh lai. Atu a sak dingmi hla cu Pu Rul Ceu nih a phuah i a hla min ah Ruakhuatlak in kan i lawm tawn hna ti a si lai. Hlasatu dingah Leng Zung Iang kan dihlak in sawm hna usih. Atu i kan sak dingmi hla hi 1990 ka rak phuah ciami khi si. Ima ca cun atu hi van sak ṭhan awk ca ding ah khan hi ka fanu Zung Iang nih a ka sak piak lai caah khan ka rak duhnak kanmah Lai hlo aw te khan van sak tak ka duh ve ruangah khan ka van i tenh ta ve. Ka theithiam mu law. Ima kha Lai hla te ka van sak ta lai mah hnu ah khan ka fanu nih khan amah le a ti khawh tawk khan a kan sak piak te lai. Kan lai e khuathu mangbawi rual cu kan lai tho caan phanh ni ahcun her luai mai in lai ah leng hna e. Mah kha ka duh bik mi ka phuah caan si caah khan ka van sak tak ve mi bia ka si. Khua thlakin rak i nuam tawn hna. Kan lai kum thar lai tho ah phir ban hawi sa ka rual he rak i nuam hna leng le val rual. Rit pi put thlai hna lai tho ah lungpung ral biar do kai he thang chuak angki ton lo puan he her luai mai in lai ah leng hna. Lai phung hlawt in kan puai tiang hlawt cu run in kal thiam cung cuang mang bawi rual kan Lairam saltannak caan a sau cang. Nun thiang nun hlun kan liam tak lai tho. Lam chial mal law ruat ve hmanh. Hlan pipu hawi dawt rual cu ar tlanva bang lai ah leng hna. kan puai tiang hlawt cu mah phun hngal lo Laimi hi fimnak thiamsang hawi dawt rual hna ruah tlak a si kan ram nun hi. Lai phung hlawt in kan puai tiang hlawt cu run in kal thiang cung cuang mang bawi rual kan Lairam saltannak caan a sau cang. Kan Lairam saltannak caan a sau cang. Ka lawm. Hladaw hlarem saknak in caan a kan hmanpiaktu Leng Zung Iang cungah lunglawmnak tampi kan nei. Biatawi chimnak in kan caan kan rak pe hna lai. Biatawi chimtu dingah Reverend Dr. Kharling lunglawmnak he kan in sawm. Hmasabik ah kum 2020 Chin kumthar ni tuah kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian sinah lunglawmhnak bia chim ta ka duh. Kum 2020 Chin, Chin kumthar ni thopuai sunglawi tein kan tuah khawhnak hnga a dawtdawt in meeting zong ra tuah a si ko nain COVID-19 ruangah kan duh ning in thil a kal kho lo. Sihmanhsehlaw kan pale khuakhan lairelnak in a zei si zongah kum liam sawsawh cu a si kho lai lo. Cucaah cun online in live in i tuah ko seh ti biachahnak kan neih bantukin nihin hi tlamtlin lo ngai in Hakha ca le nunphung le bu nih online in live thla in tuah bal lomi zawtnak ṭhalo hrikhrai nih a kan den ruangah kan rak tuahnak a si. A tlamtlin lonak um ai kun COVID-19 ruangah a si ti zong kan theihpiak cio hram u ti kha hika hmun in ṭuanvo ngeitu aiawh in nawlpat kan duh hna. Nihin ni zanlei sang ah ramchung ramleng live stream in a rak kan zohtu Chin kum thar ni ah a rak kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Chin kum thar ni thluachuahnak lawmhnak daihnak vialte pumpak nan cung cio ah tlung hram ko seh. Nihin ni ah Halkha khuapi ah Chin kum thar ni a tuahtu a tawlreltu hna cu Hakha ca le nunphung lei rianṭuantu hna an si. Cu rianṭuantu hna kan pa le kan nu lakah tawinak tein theihternak ka vun tuah lai. Zaangfahnak te hmailei ah nan ka chuahpiaknak lai kan nawl hna. Pakhatnak ah kan hruaitu bik kan chairman Pu Thla Kio Lian. Anih hi Hakha ca le nunphung lei rianṭuannak ah kan lu bik, kan hruaitu bik kan chairman a si, kan i lawm. Cun chungṭuan Saya Tin Peng Mang a si. Anih hi kan chungṭuan a si, a cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kan tangka keng Pi Cia Meng a si. A cungah lunglawmnak tampi kan nei, kan tangka kengtu a si. Pu Rual Ceu, atu nai hlasak thiam Zung Iang nih a sakmi hla a phantu kha a si i tutan kan kum thar ni tuahnak ah tawlreltu kan pa pakhat a si. A cungah tampi kan i lawm. Pastor Lai Cung, anih hi atu Chin kum thar ni kan tuahnak ah tawlreltu a si lawng si loin Hakha ca le nunphung rianṭuannak ah ca len chungṭuan secretary a kan ṭuanpiakmi si a cungah kan i lawm. Cun Pu Ram Mang tha ko kha zong kha na fel tuk kan i lawm. I ani Pu Ram Mang a si. Ani hi nunphung lei in kan lutlai bik, kan hruaitu bik, kan chairman a si. Kei hi chungṭuan secretary ka si i atutan online in kan tuahmi ṭuanchuahnak committee zongah lutlai ka si caah rianṭuantu aiawh in kei hi ka vun dir i biachimnak ka hmuhnak a si ti kha vun chim ka duh fawn. Nihin ni ah hin ramchung ramleng Chinmi vialte nih hmunkhat in Chin kum thar ni kan tuahṭi khawhnak dingah biapi bik cu live thla hi si. Live thla mi kip nih kan tuah khawhmi si lo. Hakha Pathian nih thluachuah kan pek i Saya Lian nih nihin ni ah zapi i hrawm kho dingin live a kan thlah piak ṭuanvo a kan lak piak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Committee nih meeting kan tuah tikah live a si lai tikah hin lai pai te hna tuah awk ṭha lai lo lam hna a tuah thiam lai lai lo tikah zeidah kan tuah bik lai ti kan ruah tikah hin Tho hla Chin kum thar hla hi a um lo tluk bak a si. Cucaah cun hla phan thiammi phanter u selaw hla thar pahnih thum tal hi cu ser u sih, ṭuanchuah u sih ti kha biakhiahnak kan nei bantukin nihin ni ah hla kan sak piak cangmi le an sak laimi vialte hla thar lawngte si i hla kan phan piaktu hna an cungah le hla kan sak piaktu kan nau le cung zongah lunglawmhnak hika hmun in langhter ka duh fawn. Nihin ni ah ṭuanvo kan i pek hna bantukin ṭuanvo tlamtlin tein a kan lakpiaktu tho kong biachimnak siseh, cun Chin kum thar caah special in thla kan campiak dingmi CACC GS Reverend Dr. Za That Cung zong ah siseh lunglawmhnak tampi kan nei ti kha ṭuanvo ngeitu IO an lunglawmhnak van chim ka duhmi si. Nunphung timi hi khoika in dah aa thok timi kha mi tampi kan i al tawn. Cheukhat nih nunphung hi khuachia sin kan hmumi ti zong in a ruah sualmi kan um. Cucu a rak i pal ngaingaimi a si. Nunphung cu aho nih dah a thok ti ahcun Pathian nih a thokmi a si. Eden dum ah minu mipa a ra ser lio ah hin minung lawng a ser lo i nunphung kha a ra ser chih cangmi a si ti hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah nunphung kan timi Lai nunphung a va si pat cun Mirang nunphung a va si zongah culture kan timi hi Pathian nih a kan tuahpiakmi a kan serpiakmi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Nunphung nih hin minung hi minung ah a kan canter ti a si. A sullam cu minung man a ngeitertu cu nunphung kha si. Nunphung lo in minung hi man kan ngei lo tinak si lai cu. Nunphung ah cu tampi um kha kha ka chim ti lai lo. I nunphung kan dirkamh lai, kan sunsak lai, kan upat lai kan ti tikah hin a zei te kha tinak a si lem lo. Hi zawn ah hin mizapi nih kan thleidan thiam ngaingai a hau. Hlan ahcun Laimi zong nih nu le pa thleidannak fakpi kan ra nei ko. Tahchunhnak ah ka chim ṭheumi cu nu bia in bia a tlu lo, siapiki tumilam a tlo lo hei ti bantuk, arpi khuang i khua dei bal lo ti bantuk kan rak ngei. Nupi cum ṭha, darkhuang cum ṭha ti bantuk hna kan nei. Khakha kan nunphung a si lem lo. Kan ruahnak a bit tuk caah kan rak hngal kho lo bia a si. A ngaingai ti ahcun arpa a khuan lo zongah khua cu a dei caan a phan ahcun a dei peng ko. Cucaah kha bantuk Laimi nih kan phung le kan lam bantuk kan ruahmi hoihna kha an dirpi tiin ruat ding a si lo. A ṭhami kan ca sullam ngeimi Pathian sin i kan hmuhmi phung le lam ṭha tu kha kan dirkammi le kan upatmi a si ti hi hika hmun zong hin langhter ṭhan ka duhmi a si. Zeiruang ah dah Chin miphun nih Chin kum thar ni hi kan tuah a hau? Zeiruang dah tho hi kan tuah a hau? Zeiruang ah dah an rat tuah? Zeiruang ah dah an rat tuah timi kha an chim cang ko nain tlawmte a thlarau kha a spirit te kha chim ka duh. Tho Halkha Thantlang tho ti si atu cu Chin kum thar ni kan ti lai ti si ko. Chin kum thar ni an ra tuahnak a ruang bik cu A pakhatnak cu kum khat chung vialte an lothlaw thingphorhnak theipar a vuitertu, kum a chuahpitu hna, kum a liampitu hna khuazing Pathian sinah rai an ra thawinak si. Lunglawmnak an ra chimnak si. Cun a pahnihnak cu kha lunglawmnak an ra chim lio ah a ra i telmi cu an lo thaw an thingphornak ah mirum pa zong nih sifah pa zong nih anmah le an neimi cio kha hmun khat ah hniang rawl zong an ra ti i rawl hrawmṭinak zong an nei. Rawl an ra dum. Cucu nang he ke ti a um lo, thleidannak um lo tein rawl kha dawtnak in an rak i hrawm ṭi. Cu ahcun thlaithar a tan manh lomi mithi hna kha an siaherh tuk i mithi rawl hunnak tiang kha an ra tuahmi kha a si. Hi nih a langhtermi cu dawtnak kha a si ko. Pakhat le pakhat i daw usih. Pakhat le pakhat lungrualnak ngei usih. Kan khuang kan veng ah hin i daw tein lungkhat tein lungkhat thin kan khua sak ṭi usih ti langhternak caah an ra tuahmi a si. Cu chungah cun Lai pai te hna an ri pai, Lai hla vialte an ra sak, Lai thil thuam ṭhaṭha an ri hruk. Pathian pekmi nunphung kha an ra sunsak. Cucu an ra tuahmi si ko, a tlangpi in. A dikthliar kha cu a tampi aa dan ko nain a thlarau ngaingai cu cucu a si. Cucaah hi Khrihfa biaknak he aa kal maw ti cu aa kal bak lomi a si. Kum khat chung kan rianṭuannak cio kum a chuaktertu Pathian sinah maw khuazing Pathian kum khat chung na ka kilvennak le ka lo thlawh thingphor ka theipar vialte theipar na vuiter caah na cungah kaa lawm tiah lunglawmhnak bia kan chim a si caah hin Khrihfa biaknak he zong aa kal lomi si. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu nangmah naa dawt bantuk na innpa na daw lai ti a si. Cucaah kan nei kan chia zong hi hmun khat ah i hrawm ṭi ve usih. Kum khat ah voi khat tal rawl ei ṭi usih ti cu Baibal cawnpiaknak zong a si. Dawtnak karhter ni a si. Lungrualnak i hrim ṭhannak caah an ra tuahmi a si caah hihi Khrihfa biaknak he zong aa kal lomi si ti kha nga langhter ka duhmi a si. Hi kan tuahnak nih zeidah a langhter, zei ṭhahnemnak dah a chuahpi kan ti si ahcun kan fa kan no le vialte sinah ro bantuk i kan tantak dingmi cu aw Laimi kan pupa hna hin hiti maw Khrihfa an ra si hlan tein theipar a vuitertu sinah lawmhnak bia chim an ra thiam timi lungput ṭha ruahnak ṭha kan thinlung ah a nung cang lai. A pahnihnak ah dawtnak in i thleidan lo tein hmunkhat tein pe lungrual tein rawl an ra bar ṭi hi timi dawtnak zawnruahnak a ngeimi kan miphun an ra si ti mino sinah theipar a vui lai. Cucu ṭhahnemnak a si. A pathumnak cu cu tho puai kan timi kan tuah ruangah zeidah ṭhahnem lai ti miphun dang nih Chin miphun timi cu a sunglawi tukmi puai ni sunglawi a neimi an si ti kha a kan hngalh tikah kan Chin miphun sinak kha vawlei kili ah kan phozar bantuk a si tikah cu ṭhahnemnak cu a chuahpi. A donghnak ahcun min kan sak ni va dang lengluang ko hmanh sehlaw Chin Affairs Council nih a ra fehter cangmi Chin Hniti Kune timi Chin kum thar ni hi hmun khat ah Vinal kan tuah ti zongah poster kan tar te kha kan ṭial ṭi i kan tuah ni a khat te kan hman ṭi tikah Chin miphun karlak ah unity tampi a chuahter. Cucaah cun hihi kan tuah hrimhrim a herhnak le pehzulh in kan tuah a herhnak kha a si. Zeitindah kan tuah lai timi tu cu tlangtlatu hna nih a ṭha bik in an tuah hnga i keimah nih hika hmun i langhter ka duhmi cu atu ka chim cang bantukin nunphung timi cu Pathian nih aa thawkmi a si caah hi Chin kum thar tho ni sunglawi te kan tuahnak nih indirectly a langhtermi cu Pathian sertu Pathian nunphung a kan pektu Pathian kan upat a si ti hi indirectly a kan langhternak ah a si ko. Cucaah zeitindah kan tuah lai kan ti si ahcun Chin kum thar ni ti ahhin kan mi ṭial hi i fun kho dih usalaw. An ni zong hi October 26, 27, 28 hi ra fehter cangmi si caah hi zong hi cozah zungkhar ning a si khawh nakhnga Lai MP vialte zong nih kan zuampiak u law biaknak le upa rianṭuantu zong nih CACC zong nih fakpiin i zuam a hau i ramchung ramleng vialte nih vawleipi thei in zungkhar nih i hmanpiak ding tiang hi cozah sin zong ah hin kan nam a haumi a si. Cutin zungkhar hna tiang kan phan khawh ahcun zeitluk dah a sunglawi chinchin hnga. Cu kan kum thar ni ahcun kan thaikho vialte kan chuahpi hnga. Aho zilpum dah aa dawh bik, aho kawpi hlum dah a ngan bik, aho rawl chuan dah thaw bik, zei lai rawl dah thaw bik ti kha ei ṭinak zong zuarnak zong kan ngei hnga. Laipai a ṭha tukmi ṭha tein kan tuah lai. Lai lam ṭha ṭha kan chuahpi dih lai. Lai thil thuam vialte kan chuahpi lai. Ni thum chung kan tuah lai ca Lai thil thuam hna hi khi ni ahcun man foi deuh tein discount kan tuah lai. Mi kip nih Chin kum thar ning ah Lai thil thum kaa cawk te lai ti i ngaih dih awk tlak in kan tuah lai. Cucu kan tuah tikah aw Pathian nih a kan pekmi kan tho ni Chin kum thar ni kha a sunglawi chinchin lai ti hi nihin ni ah chim ka duhmi a si. Hi thil hmailei hinak sunglawi deuh in kan fale nih hla zong an sak cang bantukin hi kan tuahmi hi hlan lio bantukin zu kha kan ding ṭhan lai tinak a si lo. A ngaingai ti ahcun zu din hi Lai nunphung a si lem lo. Beer kai zong hi Lai nunphung a si lo. A ṭhancho lo mi nih cu atu tiang hai beer an i kaih ko. Kan nunphung a si lem lo. Atu cu zu ai ah a chui zong kan hei din khawh ko. Cucaah a ṭhami kha hmai kan kalpi lai. Kan pipu nih tho an rak tuah tikah a donghnak ah khuazing sinah thla an cammi cu hmai kum ah e fanu fapa ṭha kan thlak law saṭil arva pumkarter law ti le rawl thluachuah kan pe tiah thla an cam bantukin cu hmaikum kan kalnak ding ca zongah ningcang te kan kal khawhnak hnga ding ca thla kan cam ṭi ni zong a si caah Chin kum thar ni hi sunglawi chinchin in ram chung ramleng ummi Chinmi vialte nih hmang chinchin hna usih ti kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah Chin kum thar ni thluachuahnak um ko seh. Ka lawm. Biatawi a kan chimpiaktu Reverend Dr. Carling cungah lunglawmnak tampi kan nei. Hlasaknak in kan caan kan rak peh ṭhan hna lai. Atu kan rak ngaih dingmi hla cu rian kan ṭuan, kan thap kan retheih kan thabatnak vialte kha philh dih in Chin kum thar tho ni ah hin lunglawm te le nuam tein caan kan rak hmannak kong kha hlaphuah thiam Phun Lian Cung nih a rak hlawimi hla a si. Hlasatu dingah Mai Biak Ṭhat Cuai kan zapin rak sawm hna u sih. Tuha put le thlawh ram ṭuan lai nak ah kan hmai kum thar le nawl lai nak ah khang in lai rel tawn hna nupa hna nih tho thla vung chuak sung khun ti hna tho kan tuah le kut zau ni ah cun e kan pam ṭuan rawl zong kan ngai hna lo ti um nga leng e ria ko hna seh duhcia tung kan hlawt Fur tlak thlai no hniar no ni zam hiar mar ram um than kong ni zun ṭhing vun ṭhang fang thar ni za cang mual zung ah e tho kan hmang hna la Lai khua zung ah khua thun vialte chuak u rawl som thla zun buk le ramsa ti cung e malsawm ti ceu len e hna lai tho thla vung chuak lawm cio hna lai tho kan taw le ku zau ni ah cun e kan pam tun rawl zong kan ngai hna lo ti um nga leng e ria ko hna seh duhcia tung kan hluan fur tlak thlai no niar no ni zam hiar mar ram um than kong ni zun ṭhing vun ṭhang fang thar ni za cang mual zung ah e tho kan hmang hna la. Kha hlan pipu rawl phuntling an tlem cu tuangkhonnak ah duh in lu lei hna. Thla thar te le hniak hrawm zawn ah cun e tleicia zun ṭhing nih len lung hlah. Vak kawk tuam le favui fual nih cun e kum ri rel ṭhal tlang vun cuang hna e. Sem chin hrin niang rual al lai aw chawl tun kan hung la. Kum cang chuak ah hniang le tho kan cuai e kan pam ṭuan rawl va hrawm vial hman khi zei nih a iang bal rua hnga lo e ṭha hlei sung bik cem. Zufam thlor he e ko ri vun khiak u. thlir lai kan cin thlai rawl ni e. Vung za hna lai kum cang vung chuak a e, kan rual tling in kan lawm hna la. Vam kok tuam le favui ful ni cun e, kum ri rel ṭhal tlang vun chuang hna e. Sem chin hrin niang rawl al lai awk ah chawl tun kan hung la. Kum cang chuak ah niang le tho kan cuai e, kan pam ṭun rawl va hrawm vial hmanh khi zei nih a iang bal rua hnga lo e, ṭha hlei sung bik cem. Hladaw hlarem a kan sakpiaktu Mai Biak Ṭha Cuai cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kumthar thluachuah hal thlacamnak caan rak si lai i Reverend Dr. Zathat Bawi Khrih min in kan in sawm. Kan biakmi kan Pathian vawleicung miphun vialte lakah Chin miphun hi miphun a kan a ser i ram zong a hranpa tein Chinram na kan pek caah na min thiang kan in thangṭhat. Cu kan Chinram te ahcun kan pipu thawk in nihin tiang Chin miphun khua na kan sakter. Na kan ṭhut na kan dinter i nihin tiang Chin miphun lam a kan hruaitu nangmah na si caah na min thiang kan in thangṭhat ko. Kan pipu chan in Chinmi kan sining kan zoh tikah mah tein nunphung le ca le holh a neimi na kan siter i cu miphun sinak in nihin tiang kar na kan hlanter. Bawipa kan Pathian, miphun fehfuannak dingah caah le miphun i zungzal a hmunh khawhnak hnga ding caah nunphung le ca le holh hi fek ṭhup in neih a herh. Chin miphun zong nunphung ṭhaṭha na kan pek, ca le holh na kan pek, kan Pathian na cungah kan lung ai lawm hringhran. Nihin ni caan zongah Chin kum thar na kan tuahter khawh caah kan i lawm tuk. Kan Pathian mi zapi i pum in Chin kum thar tuah kho hmanh hlah usih law online in vawleicung miphun dihlak caah CACC zung in kum thar caan kan hman khawhmi a sunglawi tuk hringhran. Bawipa kan Pathian kan pipu hna nih hin zei ruangah dah kum thar an rak tuah kan ti ahcun kumpi kum khat chung an lo thlawh an thingphurh an cin thlakmi chungin theipar na zunter hna i kumpi kum khat ei an rak neihmi chungin kan Pathian thluachuah kan dong ti an hngalh caah nangmah cu direct in chim awk rak in hngal hna hlah hmanh selaw a kan petu um ko ti hngal bu tein lawmhnak bia an rak chimmi Chin kumthar puai rak si. Bawipa kan Pathian nihin ni ah cu kan pipu hna nih Bawipa thluachuah an rak cotinmi kumthar an rak tuah tawnmi te kha philhlo tein Lai miphun na kan dawtnak le thluachuah na kan peknak Chin kumthar caan ah hin nangmah sin lawmhnak bia thar in kan chimnak si. Bawipa kan Pathian kum hlun chung kan nunnak na kan zohkhenh kan i lawm tuk hringhran. Kum thar chung zong ah Bawipa nangmah na lam kan hruai ṭhan thluachuahnak thar kan pe ṭhan law kumvui atu tikah hin nangmah sinah thar in lawmhnak bia a chim khotu Chin miphun kan siter ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Chin miphun nih kan i ngeihmi kan nunphung ṭha vialte hna hi kan Chin miphun a kan funtomtu ah le kan Chin miphun a fehfuantertu ah le kan Chin miphun thinlung hmunkhat te ah a kan funtomtu Chin nunphung ah nangmah nih kan serpiak zungzal ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Vawleicung dihlak Lai miphun dihlak nih vawleicung hmunkip kakip ummi Lai miphun dihlak nih Chin kumthar te hi kanmah le kan phaknak ram, kanmah le kan umnak hmun ram cio tein kan Pathian hman khawhnak caan ṭha zong kan ngeih zungzal nak hnga ding caah nangmah nih Chin miphun thluachuahnak kan pe ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ni caan ah Bawipa, Chin kum thar na kan hmanter kan lung ai lawm tuk hringhran. Chin miphun hi dongcet loin nangmah nih lam kan hruai law kan ram te hin khua kan sakter law kan nunphung te hi kan hmanter peng law lunglawm tein Chin miphun hi nangmah nih kan zohkhenh le thluachuah kan pe peng ko sawh tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Thluachuah halpiaktu Rev. Dr. Za Thet cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kum 2020 Chin kum thar tho live thla in caan hmannak cu hi vial a si lai. A zohtu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kum thar thluachuahnak pumpak pakhat cio nan cungah um ko seh.